kita apa nama pakcik sambung cerita tadi. Kita mengenai kata nanti berumah tangga. Nasihat pakcik berumah tangga. Jadi kita ni berumah tangga suami isteri itu saling pengertian lah. Saling memahami lah. Sebab terjadinya itulah kata aku tadi. Orang laki-laki suka kahwin 2-3. Kenapa? Kerana dia tak cukup makan. Sebab bahawasanya hawa nafsu ini Allah yang membagi. Tak dapat nak disekat. Tempat untuk pembuangan itu ada pada perempuan. Sebab diadakan, disunahkan oleh Yang Maha Kuasa, disatukan untuk menjadi suami isteri nikah. Laki-laki ni, maaf juga saya, bapak ni laki-laki juga. Walaupun dah umur sekian, tapi soal kemesraan itu masih okey, dia tak luntur. Tidak kata kata dia baru kahwin, dah tua tak perlu. Malahkan makin tua makin perlu. Malahkan ibu-ibu ni kalau lah tua dia lah tak perlu, tu salah. Jadi laki-laki bisa gatal, bisa tak dapat dikatongan ni mempertahankan amarah dia tadi. Ini dah disuka. Bercewek, pergi melonteh. Ataupun katongan ni lagi takut dosa, bisa dicari bini. Jadi bahawasanya, kalau maaf pun kata, kalau lagi muda dulu, baru kahwin, boleh kata semalam 3 kali. Tapi kalau sudah beranak, 1 malam boleh 1 kali. Kalau dah tua, itu bahawasanya tak meleset tu. 3 malam harus 1 kali. Laki bahawasanya, kalau dia tidak makan itu, kepala otak dia pening. Banyak fikir. Tapi masalah ibu-ibu dia tak berfikir ni kan. Dia ngata ngejar hawa nafsu. Sedangkan hawa nafsu ni Tuhan yang mengadakan. Bukan hanya memandai. Barang itu bukan dia kata ni dia nak hidup-hidup aja gitu, tidak. Dia Allah yang mengatur. Jadi kalau ini kita atur, rumah tangga kita tetap aman. Walaupun kita itu tidak berduit sekalipun, ada kebahagiaan. Apalagi orang kaya. Suami tu kaya. Kalau dah balik ke rumah, malam nak minta kepada ibu, ibu tak kasih. Hati dia sudah berkata, dia dah tersinggung. Dia nak melapas, tidak mungkin. Jadi kelahi, jadi bertengkar. Daripada itulah, dicari perempuan lain. Dari itulah kata orang dia bercewek. Dari itulah dia pergi kata orang melontik. Cuba kita fikir, daripada dia buang duit kepada cewek, buang duit kepada perempuan jahat. Kalau untuk di rumah kan untung. Tapi ibu-ibu tidak berfikir. Kami maklum, ibu sudah ada anak, gairah itu sudah kurang. Sudah tak perlu itu lagi. Tapi kalau laki-laki itu tidak, itulah kataku, laki-laki ini mak perlu ngata, dia bebas. Sama juga ibaratkan binatang. Dia tahu mau. Cuma bahawasanya kalau kita tak mau ditolak dengan lembut, laki-laki ni bisa berfikir, ibu-ibu ni capek, ngurus anak, ngurus apa, dia bisa berfikir. Tapi kalau dilempar, kalau dia nak lempar yang kasar, dia tak ada fikir. Dia fikir dia sendiri. Dia dah rasa puas, udah. Jadi terjadinya rumah tangga kita, bapak si kahwin 2-3, yang salah tu ibu sendiri. Dia tak dapat nak ngatur kebahagiaan rumah tangga. Dinamakan kebahagiaan rumah tangga, itulah. Maaf pula ngata, dia lah tak bisa. Dia dapat tidur dekat aja berdempet, saling bergeser, dia dah senang.
apalagi bercara bermain. Itulah jiwa laki-laki. Dia bisa berfikir, bukan tak bisa berfikir. Ekonomi tak ada, wang duit susah. Tapi hawa nafsu ini batas dia berdampingan dengan iblis yang menguasai tadi. Jadi dia terjadilah kata ini kesana kemari. Tapi kalau kita suami istri saling pengertian, percayalah juga saya, aman. Laki-laki nak berfikir, nak kahwin lagi walaupun ada duit lagi berfikir. Dia mencari duit tu bukan senang. Susah. Apalagi kata orang ni, ibaratkan wang duit tu berbagi. Dia berfikir, cumanya dia tak berfikir tadi, sewaktu dia hendaklah dia kuasai setan iblis tadi, bermacam-macam boleh terjadi. Jadi daripada itulah kata orang ini, kita ni harus fikir dengan matang. Baik suami, baik isteri. Memang ada juga kata orang ini, bahkan si laki-laki kurang ajar. Walaupun dia beri ibu-ibu makan pun, masih nak juga kata orang ini keluar, nak makan di luar. Tapi kalau kata Piramli itu kadang-kadang, tidak semuanya. Baik orang susah, orang kaya, tidak semuanya. Dia tahu, fikir dia tahu dosa. Setiap agama itu dia tahu dosa. Cuma kalau bahawasanya kalau lapar tu, dia tak tahu dosa. Plong otak dia kan. Sama yang aku cerita yang apa nama dalam video satu tu. Kalau perut kita di kampung tengah ni lapar, nasi basi pun dia makan. Sama juga kata orang ni. Barang itu, kalau dia tak dapat makan, lonte-lonte berdosa tak berdosa dia makan. Tahu bini orang itu bahkan berzina, dia makan. Tahan patah kata orang dia memperkosakan anak gadis orang, kena dia lapar. Kalau dia kenyang, masih berfikir dua kali, dia tahu dosa. Dia tahu penjara. Kalau tahu dosa kata orang ni, bahkan tak ada yang balas, dia tahu penjara. Dia takut dengan pemerintah, takut kena tangkap. Ada bukan tak ada fikir tu. Tapi oleh kena kata orang ni lah cukup lapar, apabila buat dah terjadi baru dia kesal. Kena dia kok rasa tadi. Perempuan begitu juga. Kalau isteri suami itu lemah, tak kata orang ni tak menguasai, dia selalu kata orang tu berselingkuh, kata orang sekarang. Ya kan? Kuncinya tadi hawa nafsu. Kita ini hidup kata ada hawa nafsu, tak guna hidup. Nafsu itu bukan hanya kata orang ni barang kita aja, bermacam-macam. Dinamakan hawa nafsu tadi. Jadi ya inilah kita saling menjaga, saling memahami. Yang terjadinya dia bahawasanya di masyarakat kita inilah. Selalu berselingkuh dengan bini orang, selalu kata orang dia berselingkuh dengan mak janda. Selalu kata orang ni dia tak nak resiko, tahan dia pergi kata pelonte. Cuba duit yang ada tu dibeli beras kopi, 2-3 hari tahan. Dia tu ada fikir juga, tapi oleh kena yang itu, dia lapar. Daripada dia bisa gila, fikir yang tu arah, geram dia tak kebalas, akhirnya jadi gila. Kalau semua dia tahan. Jadi kalau dapat, kaum ibu-ibu, tapi saya mohon maaf lah. Kita tak merasa orang, kita merasa kita. Sebab kita ni manusia. Kita ni lelaki-lelaki. Dinamakan keimanan itulah. Pegangan agama itulah. Kalau kita yakin adanya Allah, kita yakin itunya salah, dapat kita atasi. Tapi kaum laki-laki tidak semuanya seperti itu. Sedang orang ustaz alim ulama,
tanyalah kepada beliau tu. Dia manusia juga, sama dengan kita. Ada juga berbini 2, 3. Tanda nak menyelamatkan lah tadi nak. Tanda nyelamat tadi. Kalau Kena tak dia payah nak lapar. selamat. Kalau dia tak lapar, takkan mungkin. Itu pesan saya lah. Kita jagalah. Atasilah rumah tangga kita. Jangan berantakan. Jangan tidak bagus. Di dalam hukum agama itu kita masuk hukum salah juga. Sebab tempat pembuangan itu kepada perempuan yang diadakan Tuhan. Dia buat sembarang ikut salah, dosa. Setiap agama itu tetap ada fikir, bukan tak ada fikir. Dari inilah banyak kesilapan kita, baik kaum lelaki atau kaum perempuan. Tapi kebanyakan silap tu kaum perempuan. Saya ni manusia. Saya sudah mengalami. Saya sudah mengatasi. Saya umur saya ni, saya tahu terang. Saya pun oleh kerana itulah, kena masih adanya Allah. Bini saya tidur lain, saya tidur lain. Kalau dapat tu sampai mati kita nak potong nyawa masih berdekat dengan isteri. Walaupun kita tidak bermain, dapat pegang siapa itulah cukup senang. Itulah dinama kebahagiaan. Tak usahlah model pisah kamar. Nanti lagi muda aja baru kahwin. Nak duduk tidur dekat, tidur sama. Dah ada anak 2, 3, main lulu wawa tu tidak boleh. Itu dinamakan tanggungjawab. Kalau rapat ini kita atasi, tidak boleh. Berdosa kita kepada Allah SWT. Kita yang dapat dosa. Walaupun amal engkau setinggi langit sekalipun, engkau semayang lebam satu muka sekalipun, kalau ini engkau korang atasi ke neraka juga kau pergi. Sebab berat kataku, kebanyakan terjadinya di kawasan kita inilah ya bisa rosaknya kita. Kena kita lah, kata aku tadi, kita tak kenalkan diri sendiri, apalagi kepada Yang Maha Kuasa. Kita peganglah hukum dia, undang-undang dia. Kita ini antara tengah-tengah. Hukum dunia, undang dunia kita pegang. Hukum akhirat, undang-undang akhirat harus kita pegang. Berat kita sekarang jadi manusia. Sebab dititipkan Allah hanya sementara di atas dunia. Sanggup tidak kita menjalani? Tak sanggup kita takkan dilahirkan ke dunia. Kena kita terasa sanggup baru dilahirkan. Setelah dah lahir kita lihat dunia itu cukup luas. Cukup besar. Lah patah balik kita. Lah tak sanggup. Tapi lah tak ada guna. Kita sudah berjanji di hadapan Allah. Kita mungkiri. Jadi yang sering rosaknya, seringnya kata orang ni balak bala, seringnya susah kita, payah rezeki, inilah. Kita di rumah tangga kita dapat mengaturkan rumah tangga. Rezeki kita dijauh oleh Allah Ta'ala. Tak dapat nak lebih kita. Kena salah kita sendiri. Jadi bahawasanya suami isteri ni saling memahami. Tak usah nak pentingkan dia sendiri. Kadang-kadang tu, kalau saya itu dah mengalami sebab saya berani bercerita. Kita nak minta, awak tahu itu aja. Tak tahu ke aku capek apa itu ini. Boleh kita tak mau. Kita bagi alasan dengan lembut. Supaya orang tak tersinggung. Suami tak tersinggung. Kalau suami minta dia, alah bang saya tadi capek budak lah. Nyuci lah. Pinggang ni sengal lagi sakit. Entah teman besok aja lah bang. Laki tu bisa memahami. Tapi tak usah dilemparkan perkataan kasar. Jadi pelemparan perkataan kasar, dendam ini tidak habis. Keluar rumah, dilihat istri orang sudah terpikat, apalagi mak janda. Apalagi ada duit, biar aku pergi lonteh, kata dia. Kalau dia dah lepas itu dia senang. Pikiran dia tak terbeban lagi. Jadi daripada itulah kita mengatasi di dalam rumah tangga itu pelan-pelan. Aturlah dengan baik.
Sabuk orang tu lagi dulu kalau anak dikawin ditanya dia, kada cukup nak berumah tangga. Maksud dia cukup tu apa? Ya kan? Cukup pikiran, cukup tanggungjawab. Itu orang tu lagi dulu. Asal anak dia nak kahwin, kalau lah sanggup bertanggungjawab, nama anak orang makan. Bukan hanya anak orang makan aja maksud dia tu, bermacam-macam. Yang bisa rosak inilah. Bukan dunia yang tua. Cara manusia lah. Akal kauli pekli manusia lah yang tua. Lah tidak mengenal lagi. Lah tak tahu batas lagi. Jadi yang kita belajar apa juga segi agama, baik Islam, baik Buddha, baik Hindu, baik Kristen, baik Katolik, mencari ilmu untuk ngatur diri. Ilmu ini, agama ini dibuatkan oleh Allah SWT keamanan. Jangan huru-hara. Cara perdamaian di nama agama ini. Kalau tak dibuat oleh Allah Ta'ala agama, anak engkau, anak aku, bini engkau, bini aku, berarti tidak aman. Harta engkau, harta aku. Kena ada agama inilah sebagai keamanan di dalam rumah tangga, di dalam dunia. Jadi bahawasanya tidak bercampur, ada hak masing-masing. Jadi di rumah tangga ini sama juga kita ngatur dunia. Presiden ngatur dunia, ngatur rakyat. Kita di rumah tangga ini sama, kita mengatur anak bini supaya yang lebih terbaik, lebih bagus, lebih mesra, lebih kasih sayang. Baru dapat aman damai, baru rezeki yang datang mudah dilempah oleh Allah Ta'ala yang datang. Tapi kalau ini yang kita tidak jalani, sengsara, tak ada kebahagiaan, tak ada kemesraan. Oleh kerana pemerintah sudah mengadakan peraturan, nak ninggal takut, salah. Berfikir laki tadi, nak bercerai, salah. Kesian anak-anak. Banyak cara yang dipikir. Tapi kalau tak ada pemerintah, kahwin di 3 hari, buang. Kahwin di 3 hari, buang. Tapi kena ada agama tadi, ada peraturan, ada pancang, ada ketentuan, ada pendirian. Masih takut dengan pemerintah, masih takut dengan Tuhan. Jadi dua-dua kita jaga. Dunia kita jaga undang-undang pemerintah, keamanan, peraturan kita jaga undang-undangan Tuhan. Asal dua-dua kita bawa, selamat kita dunia dan akhirat. Balak-bala jauh pada kita. Rezeki mudah yang datang. Kenapa? Pemerintah senang. Tuhan senang. Cuma kita yang tak menyadari. Jadi saya harap, ada juga saya berpesan kepada saudara mara saya, Latif, orang Malaysia, datang ke rumah saya mencari keluarga. Alhamdulillah ketemu dengan saya. Itulah saya bagi pandangan. Kita nak cari keturunan ataupun keturunan sultan, keturunan apa itu ini, kita tak terhitung. Dari kita sekarang nunggu yang jadi sultan tu mungkin ada 1000 orang. Terapal kita nama dia. Yang mencari silsilah di sini, Pak. Tak terapal kita. Sedangkan 2-3 datuk aja kita dah lupa. Apalagi kenoyang-noyang dari ibu noyang. Dapat kita susun. Tapi boleh kita cari ilmu noyang tadi. Itu yang boleh kita cari. Yang kita bahawasanya akan bertemu dengan Tuhan.
Jangan kata orang ni bahkan itu kebanyakan sekarang semua gelap gila dunia semua. Gila pangkat, gila darjat, gila keturunan. Ini bahawasanya kata orang ni yang tidak boleh kita amali. Kita akan mati. Keturunan kita sudah tentu satu. Keturunan kita ni kita semua anak cucu Adam. Manusia itu seorang anak Adam. Nek kita seorang itu Tok Awa. Apa lagi nak kita cari kelebihan? Apa nak mengatasi daripada itu? Jadi jangan sampai kata orang tu gelap dunia. Asal gelap dunia, nanti nak mati tenganga. Lupa segala-galanya. Kalau Islam ni kata-kata nak ngucap pula tak dapat. Agama lain kita tak tahulah. Jangan kita ngata bahawasanya Islam ini akan masuk surga. Agama lain itu masuk neraka. Kita tidak tahu itu rahsia Allah. Allah yang menciptakan semuanya. Tok Adam kita Allah menciptakan. Bahawasanya baik Hindu, Kristian, Katolik, Buddha itu bukan anak cucu Adam. Anak cucu Adam. Cuma agama ini untuk pegangan kedamaian masing-masing. Jangan merosak. Jangan tak kenal dengan anak sendiri. Jangan tak kenalkan bini sendiri. Itu Allah membuat peraturan. Jangan kita sangka kita ni Islam akan masuk surga. Belum tahu. Kalau tidak menjalani perintah Allah tadi, ke neraka juga. Sebab bahawasanya lah diadakan oleh Allah SWT itu timbangan. Satu neraka, satu surga. Salahkan neraka. Usahlah mati. Lagi dunia ini kita lah dia tengok. Lah masuk neraka. Dibagi oleh Allah Ta'ala neraka. Kadang itu sakit kita sampai daging lengket ketika. Mati tidak juga. Itulah kena azab, kena hukuman. Itulah neraka. Tapi kita tak sadar. Bila lagi kita tak sadar? Sebab kata saya tadi, mudah-mudahan habis bulan Ramadan, timbul bulan Syawal, ingatlah diri sendiri. Ingatlah kata kita diciptakan oleh Allah. Di mana usul asal kita? Daripada datang sampai kita balik. Kita jagalah diri sendiri. Tak usahlah nak menjaga orang. Saya ni bercakap begini, kata orang ni memberi pendapat. Cocok boleh dipakai, tak cocok saya pun tidak memaksa. Kita hidup ini sesama manusia, ingat mengingat, tolong menolong, bantu membantu. Yang digalakkan oleh Allah SWT, digalakkan oleh pemerintah kita. Jadi tak usahlah kata orang ni nak mementingkan diri sendiri. Jangan kita ngata kita pandai, kita hebat. Kita ni belum pandai, belum hebat. Yang pandai, yang hebat tu hanya Allah. Selain daripada Allah tu tak ada. Carilah. Kalau dapat bahawasanya kata orang ni, saya nak berguru belajar dengan dia. Kalau manusia tu betul pandai. Manusia tu tak ada yang pandai. Yang pandai, yang hebat, yang adil, yang bijak, itu hanya Allah. Manusia cuma seorang yang dikasih oleh Allah, hanya Rasulullah. Jadi kita ikut jejaklah Rasulullah. Kena Rasulullah itu cara kauli pe'li di tabiat dia bagus sebab dikasih oleh Allah, disayang oleh Allah. Ambil. Daripada itulah pesan aku kepada terutama peminat saya mohon maaf banyak-banyak. Bukan saya kata orang ni mengata itu tidak. Kita ingat mengingat satu sama lain. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan diterima oleh Allah, yang kemahuan oleh Allah. Inilah kalau pendapat saya. Kita ni kan ada semua, cukup dibagi Allah Ta'ala, tak ada kurang, tak ada lebih.
sama semua. Cuma dibeda dia hanya perempuan laki-laki. Soal segala-galanya tak lebih tak kurang sama diciptakan oleh Allah. Cuma kita tak mengenalkan diri kita sendiri, kita tak tahukan diri kita sendiri. Jadi daripada itulah, mulai daripada bulan Ramadan ini, 1 Syawal ini, kita banyak-banyaklah berbuat baik. Kita jagalah akal dan kauli fi'li kita yang terbaik, yang disuruh oleh Rasulullah, yang diutus oleh Allah, yang disuruh oleh pemerintah. Kita baik, pemerintah tak nak mengusik kita. Kita jahat, dicari oleh pemerintah, apalagi Allah. Jadi inilah, kita kuncikanlah selagi hidup. Dinamakan beramal ini, tercelek mata, nunggu kita tidur, amal habis. Bersemayang itu tertentu, ada waktu, ada saat. Tapi dinamakan kita beramal ini tak ada waktu, tak ada tertentu, tak ada saat. Mulai celek mata lah kita mulai membedakan antara salah dengan benar, buruk dengan baik, yang bagus dengan tak bagus. Nunggu mata tidur baru habis. Kalau kita bersemayang yang ini kita tak jaga, percuma, tak ada arti. Sampai lebam satu muka tak ada guna lebam. Tak ada guna. Dia banyak sujud tadi kan. Malah kan kita memperolokkan Tuhan, lebih besar dosa kita. Kenapa? Berarti kau semayang kan ingat kepada Tuhan. Kenapa larang Tuhan kau buat? Berarti memperolokkan Tuhan. Ini kelah kata saya, dosa yang tak dapat ditobatkan oleh Allah SWT. Tak percaya dengan seseorang, usah dengan yang maha kuasa, sesama manusia ajalah. Dia perintah Jokowi, dia perintah camat, dia perintah pengulu, kita tak hindari. Boleh jamin dia dia orang dimanggil polisi, tangkap si A si B. Sebab apa? Dia tak mengendahkan aku. Kita takut, tapi dengan Tuhan mana kita takut? Tunggu mati nanti, baru tahu langit itu tinggi rendah. Kenapa? Kena kita tak menyadar orang yang mati tak ada berbalik, tak ada bercerita. Asal mati hilang. Walaupun perampok sekalipun, penjahat sekalipun, mati hilang. Walaupun orang baik begitu juga. Amal ibadah tinggi, kiai sekali, haji sekali, tuan syekh sekali, mati hilang. Apa benda kita takut? Bukti tak ada. Zaman sekarang ni kan model orang nak cari bukti. Oh, kan mati tu ibaratkan apa? Kata itu mati tidur selama-lama. Bukan dinamakan tidur selama-lama. Kita ni ada dua. Yang keluar tu roh. Sekarang roh dengan sifat bersatu di atas dunia ni. Sebab manusia tu lebih daripada binatang. Jangan kita turun nak ngikut binatang. Dia sudah diciptakan oleh Allah Ta'ala tu lebih daripada segala-galanya. Daripada binatang dia lebih. Jadi kita nak bawah daripada binatang. Apa nak jadi kita sebagai manusia ni? Contoh sekarang ni. Ini baju yang aku pakai. Ini baju sifat. Aku sangkut di situ. Nak lecoh-lecoh lah kata dia ambil. Empuk situ lah. Baju roh. Ini tubuh ni. Kalau roh sudah keluar, tubuh ni tidak berguna. Kalau tak ada tanam busuk yang tak tahan, bau manusia ni luar biasa. Nah, dia harus ditanam. Hilangkan jejak, hilangkan bau. Tapi roh hidup. Yang kita kena azab ni, roh kita ni. Berhadapan dengan Allah. Inilah yang dinamakan roh tadi, yang masuk neraka ataupun masuk surga. Tubuh ini takkan masuk, hancur di dalam tanah. Asal tanah pulang ke tanah, asal air pulang ke air, asal api pulang ke api, asal angin pulang ke angin. Angin berarti nafas. Sudah diambil oleh Allah. Kenapa kita tak takut juga dengan Allah? Apalah jadi kita sebagai manusia ni?
percuma dititipkan oleh Allah SWT ke dunia untuk mengotorkan dunia. Jadi kalau dapat tu kita bawa sini tobat lah. Jangan tobat sama lada. Bertobatlah dengan tobat nasuha. Sekali bertobat sampai mati takkan kita berbuat. Kalau tobat sama lada, makan hari ni pedas, tak nak makan lagi. Tapi besok makan lagi. Ini tobat sama lada. Tobat ini kata tak diterima oleh Allah. Allah terima satu kali itulah tobat. Kenapa? Aku dia satu kata Allah. Aku tidak dua, tidak tiga. Tobat awak sekali aku terima. Kita yang berbuat, tapi Allah tidak terima. Ada tobat kau aku terima? Tak ada. Nunggukan mati kita ni beribu kali aku bertobat lah. Tak nak berbuat. Tapi bulan depan berbuat lagi. Berarti memperolokkan Allah SWT. Cuba negara kita ni, kita memperolokkan Pak Jokowi kita. Berobo polisi datang cari. Baru kita takut. Tapi kepada Allah kita tak takut. Baru takut baru takut. Kena barang nyata nampak. Ditahan, ditangkap oleh aparat. Dikurung, dipenjara, tak beri makan. Keluar, kita takut. Wah, teruk dah penjara lah. Aku tak nak berbuat jahat dah. Siksa berak di situ, semua di situ. Tapi bahawasanya penjara Allah kita tidak kita kaji. Roh tadi yang kena penjara. Kalau dunia, roh dengan sifat kita merasai. Tapi kalau akhirat nanti, sifat sudah dimakan cacing dalam tanah empuk. Asal tanah dia pulang ke tanah. Tapi roh takkan empuk, roh akan keluar. Inilah yang diazab oleh Allah. Kita tak akan takut. Jagalah. Inilah pesan saya kepada kawan-kawan. Saya ni tak pandai. Saya ni bukan orang alim, bukan orang bijak, bukan ustaz, bukan kiai. Saya orang biasa. Saya asli di Bintan ini. Saya dengar pesan Datuk Nenek. Itulah dinamakan pesan Datuk Nenek. Jagalah kauli fi'li, akal engkau yang terbaik. Jangan salah guna. Jadi itulah cerita orang tu lagi dulu. Saya pegang sampai sekarang. Sedangkan itu, sungguh saya pegang. Saya ni manusia. Banyak juga silap. Banyak juga saya kata melanggar. Tapi Alhamdulillah saya ingat. Kalau ibarat sesat itu tidak jauh sangat. Dinamakan manusia ini tak ada yang baik. Tak ada yang sempurna. Kan dinamakan disebut oleh manusia. Sebab daripada itulah. Jangan kita mengata kita ini akan masuk surga. Kita mati ini azab sengsara yang kita hadapi dulu baru ke surga. Sama juga di atas dunia ni. Kalau kita salah ditangkap oleh pemerintah, aparat, penjara yang kita rasa. Luar di penjara baru kita merasa kata surga. Tak ada orang mengganggu. Tapi kalau lah balik ke rumah, lah neraka lagi pergi. Ya. Antara ngatur anak bini tadi. Salah hemat korang bawa, anak boleh dibuat bini. Kan neraka pergi. Inilah kita jaga. Jadi pesan saya tadi, baik suami isteri saling pengertianlah. Tak usahlah nak menang sendiri. Saling mengalah lah. Mengalah itu bukan betul kalah. Orang mengalah itu rugi. Menang. Orang tak mengalah itu yang rugi. Dibetulkanlah. Hati orang sakit dapat dosa. Kita mengalah itu untung. Mengalah itu orang menang. Berlawan itu rugi.
Kita ngata menang kan, tapi rugi. Orang benci kita, orang tak suka dengan kita. Tapi kalau kita mengalah, hari ni dia diam, besok tak suka, lu silar suka dah. Kan untung, dapat kawan lagi, dapat akor lagi, dapat baik lagi. Tapi kalau kita tak mengalah, kita berlawan, selagi hidup tengok muka, kita benci, tak suka, kan rugi. Jadi kalau dapat cara inilah kita ubahlah, kita aturlah dengan baik. Supayanya katong ini diringankan oleh Allah SWT, dikurangi beban kita. Kunci yang saya bagi pendapat tadi, bagi pengalaman tadi, jagalah rumah tangga yang terbaik. Jangan nak mentingkan diri sendiri, jangan nak menangkan diri sendiri. Saling pengerti, aman damai, itu yang terbaik. Dinamakan suri rumah tangga, kebahagiaan rumah tangga mana? Kasih sayang rumah tangga itu mana? Jadi inilah kita jagalah. Mudah-mudahan asal terjaga, rezeki kita mudah, penyakit agak jauh. Sampai masa kita mati, tidak berapa azab, tidak berapa teruk, tidak berapa lama kita nanggung, diambil oleh Allah. Allah sayang. Tapi kalau bahawasanya yang Allah tidak sayang tadi, lengket daging kita diteka, nyawa takkan diambil dah. Diazab dia. Kena kita banyak salah. Itulah termasuk dosa tu. Itulah termasuk neraka tu. Tapi kita tak menyadari, kita neraka, di tengah-tengah neraka akhirat aja, dunia tak ada. Dunia kita sudah mengasih neraka, apalagi di akhirat. Azab cukup pedih dunia, apalagi azab pedih di akhirat. Kita ini ibaratkan pepatah filem Dono, mundur kena, maju kena. Jadi berhati-hatilah. Kita hidup ini, berwaspadalah. Apa Allah sudah membagi pesan kepada manusia. Engkau ingat dengan aku, selamatlah dunia dan akhirat. Berarti kalau kita ingat kepada Allah, kita tahu salah benar. Kita tahu halal haram. Kita tahu molek tak molek. Tapi kalau kita ingat kepada Allah, itulah ibaratkan acil langgar sama bawa kenderaan. Seperti tak ada rin. Busut nak busut delanggar, tunggul nak tunggul delanggar. Janganlah seperti itu. Manusia ni harus ada rin. Jangan kenderaan itu yang punya rin. Manusia pun ada rin. Kuncinya segala ganjil itu daripada kita sendiri. Tak ada daripada orang lain. Orang lain takkan merosakkan kita, kecuali kita sendiri yang merosakkan kita. Yang mengubahkan kita bukan orang lain yang mengajar kita. Kalau kita sendiri tak mengajar kita sendiri, takkan kita sadar, takkan kita insaf, takkan kita berubah. Itu saja yang dapat saya bagi pandangan untuk mengingatkan saudara mara dan juga kawan-kawan saya, saudara mara saya yang ada di area Bintan ini, Kepulauan Tanjung Pinang ataupun di Malaysia. Telah salah dan silap perkataan saya, tersinggung, saya mohon maaf jari 10, zahir dan batin. Saya akhiri daripada bulan baik, hari baik ini. Saya tutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.